Be precise and on point. Ebi byagambwa eriizooba omu rukiiko oru ofiisi ya Kariisho-riisho wa gavumenti yaagiraho n'abakozi ba disiturikiti ya Ntoroko okugaaniira aha mikorere yaabo kandi na n'emiringo eyaakuteebwaho kureeba ngu enshobi zaatereera. Okurugiirira ahari Rodney Aheebwa orikukora omu ofiisi ya Kariisho-riisho ahabwa Fort Portal, naagira ngu emishango emingi erimu okugyingyerera empapura z'eby'obwegyese, okuhayo embariirira y'ebishobobo hamwe na n'ebindi. Abantu baaba nibaza kufuna emirimo nibareeta ebipapura academic documents ebipapura ebirikuba bigingiriire. Abamwe baaba nibakora accountability gavumenti yaamara kubaha sente nabo bareeta receipts zitakuruga aha ba service providers niziba zigingiriire kwonka cases ezo turi aha kuzikoraho nka ofiisi. Aheebwa naagira ngu n'abo abaine empapura ezirikubaikiriza kuba aha mirimo yaabo, eby'okukora bakabirugaho obwa rubanda na ruzigye. Abamwe tukababinga abakozi ba gavumenti, hariho omwe we abarikweta omwami Muzanise Kenneth tukaija twamutwara omu kooti ya Ntoroko aha, kooti emukonvikitingire. Disiturikiti ya Mbinga. Omu kyanga ekya Rwenzori kyonka, esente ezirikurenga omuri miriyoni 400 zaaherize kucungurwa okuruga aha bantu aba. Agam Moses ori mukuru w'abakozi ahabwa disiturikiti ya Ntoroko naagira ngu arimu naakora kyona ekirikubasika okureeba ngu emize y'okwosha kw'abakozi oteireho na n'okuryangatanisa sente byarekyera aho. For me, I'm not going to allow that. The good thing now, I'm soon getting, we're soon getting money to address some of those issues. I've already made a submission, the minister was here. There were teachers who were over recruited, over 40 again. So we have 27, I've already declared more two vacancies, 27 positions, so that we see how best we can harmonize. Somebody, some group asks for money from PDM that uh, they are going for intervention X, but they end up using this money for other things like uh, buying personal belongings like uh, smartphones, like uh, TVs. Amakuru aga gashakwa Jonah Tusingwire.